ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ሒዝና ንመጽእ። ሎሚ ድማ ምስ ሓውና ሴም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ናይ ሰዓርቲ ኣእምሮ ድብል እዩ። Och dagens ord som vi kommer kolla på, det är segrarens tankesätt. ርኢኹም፣ ኣብ ህይወት ኩሉ ግዜ ሰዓርቲ ኮይኖም ድመላለሱ ሰባት ኣለዉ። Om vi kollar i livet så finns det vissa som alltid lever i seger. ኩሉ ግዜ ህይወቶም ንቕድሚትን ንላዕልን ጥራሕ ድስጉሙ ሰባት ኣለዉ። Det finns personer som endast där de går framåt, uppåt i deras liv. እዞም ሰባት እዚኦም ናቶም ዕቤት፣ ናቶም ውጽኢት ከየቋረጸ ክኸይድ ዝገበሮ ኣተሓሳስቦም እዩ። Och det som har gjort att de får det resultatet, att de endast går framåt, uppåt, det är deras tankesätt. ስለዚ ንሕና ድማ ኣብ ኩሉ ነገራትና በቲ ብክርስቶስ ዝተዋህበና ዓወት ብኡ ጥራሕ ክንመላለስ እንተ ደኣ ኮይንና፣ ናይ ሰዓርቲ ኣእምሮ ክንሕዝ ዝግበአና። Och om vi ska leva på det sättet att alltid endast kolla framåt och leva det Kristi liv så behöver vi ha en segrare tankesätt. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ዮሃንስ ምዕራፍ 4 ጥቕሲ 4። I första Johannesbrevet kapitel 4, vers 4. ኣቱም ደቀየ፣ ንስኻትኩም ካብ ኣምላኽ ኢኹም፣ ካብቲ ኣብ ዓለም ዘሎሲ ኣባኻትኩም ዘሎ ዝዓቢ ስለ ዝኾነ፣ ንስኻትኩም ስዒርኩሞም ኣለኹም። Det står så här: Ni kära barn är från Gud och har besegrat dem, för han som är i er är större än de som är i världen. ዋው፣ ርኢኹሞ ሃዋርያ ዮሃንስ እንታይ ዓይነት ኣእምሮ ከም ዘለዎ፣ እንታይ ዓይነት ኣተሓሳስባ ከም ዘለዎ፣ ኩሉ ግዜ ሲ ሰዓሪ ምዃኑ እዩ ድፈልጥ። Här ser vi hur aposteln Johannes hade ett segrare tankesätt. Han visste endast att han var segrare. በቃ ኩሉ ኣብ ህይወቱ ዘጋጥሞ ነገር ሲ ትሕቲኡ እምበር ልዕሊኡ ከም ደይኮነ እዩ ድፈልጥ። Han visste allt som han mötte i livet var under honom, inte över honom. ስለዚ ረእዩ፣ ካብቲ ኣብ ዓለም ዘሎ ሲ በቃ ኣባኹም ዘሎ ይበልጽ፣ ኣባኹም ዘሎ ይዓቢ። Och han sa, han som är i er är större än den som är i världen. ስለዚ ኣብ ኩሉ ዘጋጥመኩም ኩነታት ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ይሃልኹም፣ ኣባይ ዘሎ ይዓቢ ካብዚ ጉዳይ ድብል። Vi behöver en tankesätt som säger då, den som är i mig är större än den som är i världen. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ በቃ ስዒርኩሞም ኢኹም ኢሉ። Det är därför Guds ord säger, ni har besegrat dem. ኣይገርመኩምን? ብሕጂ ንዝመጽእ ማንም ዓይነት ነገር ሲ ኦሬዲ ከም ድሰዓሮ እዩ ድፈልጥ ሃዋርያ ዮሃንስ። Så aposteln Johannes visste endast att allt som kommer framöver, att det är redan besegrat. ምኽንያቱ ኩሉ ካብ ኣምላኽ ዝተወልደ ዘበለ ሰዓሪ። För allt som är född av Gud är segrare. መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ ኢሉ ኣሎ፣ ቀዳማይ ዮሃንስ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 4። I första Johannesbrevet kapitel 5, vers 4 står det så. ካብ ኣምላኽ እተወልደ ዘበለ ኩሉ ንዓለም ይስዕራ፣ እታ ንዓለም እንስዕረላ ስዕረት ከኣ ንሳ እምነትና እያ። ንዓለም ዝስዕራኸ እቲ ንየሱስ ንሱ ወዲ ኣምላኽ ምዃኑ ዝኣምን እንተዘይኮይኑሲ መን እዩ? Och det står så här: För allt som är fött av Gud besegrar världen, och detta är den segern som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utom den som tror på Jesus är Guds son? ዋው፣ ርኢኹም ብሩኻት፣ ካብ ኣምላኽ ዝተወለደ ዘበለ ኩሉ ንዓለም ይስዕራ እዩ። Det står allt som är född av Gud besegrar världen. ስለዚ ካብቲ ሓደ ካብ እግዚኣብሔር ዝተወለዱ ሰባት ምልክቶም ኣብ ኩሉ ሰዓርቲ ምዃኖም እዩ። Och en av de tecken som är Guds barn, det är att de är segrare i allt. ኢየሱስ ወዲ ህያው ኣምላኽ ምዃኑ ኣሚንኩም፣ Om ni trott att Jesus är den levande Gudens son, ዳግም ተወሊድኩም ኢኹም። har ni blivit pånyttfödda. በቃ ዳግም እንድሕር ተወሊድኩም ኣተሓሳስባኹም ቀይሮ፣ ኩሉ ግዜ ኣብ ኩሉ ነገር ሰዓርቲ ምዃንኩም እመኑ። Så om ni är pånyttfödda så ändra ert tankesätt att ni är segrare i allt, alla dagar. እዚ ኣእምሮ እዚ፣ እዚ ኣተሓሳስባ እዚ ንህይወትኩም ኩሉ ግዜ ኣብቲ ክትህልዎ ዝግባኣ ከም ትህሉ ክገብራ እዩ። Och det här tankesättet kommer göra att era liv kommer alltid befinna sig i den platsen den ska finnas i. ምኽንያቱ መጽሓፍ ቅዱስ ብክርስቶስ ሓደ ሓደ ግዜ ዓወት ዝበና ኣይኮነን ድብል። Det är därför i Guds ord det säger inte ibland då och då Gud kommer ge oss seger. ኖ፣ እቲ ብክርስቶስ ገይሩ ኩሉ ሳዕ ናብ ዓወት ዝመርሓና እዩ ዝብል። Det står han genom Kristus som leder oss till seger alltid. ሎሚ ዓወት ናትኩም እዩ። Seger är ert idag. ሎሚ ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ማንም ዓይነት ጉዳይ ኣባኹም ዘሎ ስለ ዝዓቢ ስዒርኩሞ ኣለኹም። Så i allt det ni går igenom, eftersom den som är i er är större, så ni har redan besegrat. ጽባሕ ዘጋጥመኩምን ዝመጽእን ነገራት ብምሉእ ድማ ስዒርኩሞ ኣለኹም። Och allt som ni kommer möta imorgon och i framtiden, ni har redan segrat över det. ምኽንያቱ ምንም ይምጻእ ምንም ካብቲ ባኹም ዘሎ ዝዓቢ ጉዳይ ክመጽእ ኣይክእልን እዩ። Så oavsett vad som kommer mot er kan det inte bli större än den som är i er. ስለዚ ኩሉ ግዜ ሰዓርቲ ምዃንኩም በዚ ኣረጋግጹ። Så ha i tryggheten i att ni alltid är segrare genom det här. ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.